Jayyid. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Baadiŋ jiibeerilaalu, aniŋ lamoyirilaalu bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. M be moo bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la. Wo koolaa m be i kontoŋ na itolu la aniŋ kontoŋolu. Bii December karoo tili 10ŋo, meŋ benta dimaasoo fee 2023, m be Islamic Enlightenment Society la officeoo to, Faji Kunda, daameŋ ye a loŋ ko jee le mu n na makkaroo ti. N na baadiŋ maalu be jaŋ, Abu Umair, Cheikh Muhammad Jatta aniŋ Abu Hamza, Cheikh Abubakar Bajo aniŋ Abu Nu'man, Cheikh Yahya Dabo. N naata jaŋ bii fanaŋ ka naa feŋ yita ali la, meŋ ye a loŋ ko koritewo lemu, dabaroo lemu, kaatumoolu lemu, dookuurilaŋ jooraŋolu lemu i ti. Mennu ye a loŋ ko ŋa ɲinnu soto, saayiŋ a ye kari dantaŋ sii, ŋa a miira biriŋ ɲiŋ August tambilamaa faŋ, ŋa ɲiŋ kayitoolu soto. Ŋa a jiki, niŋ doolu ye a je i be a suutee la, kaatu wolu fanaŋ jikita ɲiŋ dendikoo le be n na. N taata Alpha Doya, meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo mu mooriyaa le ti. A la dookuwo mu kuuriŋ fayolu ti, aniŋ jiibeeroolu, aniŋ safa dookuwolu. A dimmaa naata n kalamutandi, a dimmusoo, ko a faamaa be wo dookuwo siifaalu la. Anduŋ a nene n na video doo je le meŋ ye a loŋ ko n taata Keebaa Doya, meŋ fanaŋ ka wo ɲoŋo ke. Kabiriŋ n taata jee, alhamdulillah, a naata i foɲo dookuwo ɲiŋ na, a la jooraŋolu bee dii n na, niŋ i naata jaŋ ŋa i je ne. A fanaŋ naata a ɲiniŋ n bulu puru n si taa n niŋ a faamaa ye diyaamu. N naata jee tili foloo, n niŋ a kacaata, a ko a be i foɲo la. N naata a fo a ye ko a si jooraŋo ɲinnu dii n na, ŋa i samba, ŋa i tiɲaa, ŋa i jani. A ko ŋa yamfa a ye wo la, wo keta juma luŋ wulaaroo le ti. A ko fo teneŋ luŋo. Yoo, jumoo, sibiti, dimaasoo, teneŋo n naata jee. Ŋa jooraŋo ɲinnu bee taa a bulu, wo le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ kaatumoolu ti, m bi naa i karaŋ na la, ali ɲaa be i je la. Yoo, ɲiŋ doo mu beeyaŋ ŋorosoolu ti, m maŋ a loŋ fo faloo lem baŋ, fo suwoo lem baŋ. Yoo, ɲiŋ doo mu safoolu ti. Ɲiŋ sisiŋo ko di. Yoo, ɲiŋ doo mu safoolu ti, fo tuusoo lem baŋ. Ka baŋ ke buloo to jaŋ. A naata i bee dii n na, alhamdulillah. N seewoota wo kuwo ɲiŋ na baake. Meŋ niŋ ko i naata naa wara, walla n taa seewoo warata ate wo waati kiliŋo la. Ntolu bota Keebaa ɲiŋ yaa, karoo maŋ timma, Keebaa ɲiŋ bota duniyaa kono. M bota Keebaa ɲiŋ yaa, ŋa ɲiŋ kaatumoolu bee taa a bulu, ɲiŋ safoolu, a la safeerilaŋ duwaalu, aniŋ a la feŋolu bee. Ŋa i bee taa a bulu, karoo maŋ timma, a bota duniyaa kono, a taata. Ŋa a loŋ feŋ doolu faŋolu mankita, kaatu ŋa i landi daameŋ to, ŋa ɲaamootoo sika naŋ jee, ŋa doolu tu jee le, meŋ ye a loŋ ko ate la ɲiŋ ye doolu faŋolu tara jee le, inshallah, m bi naa wolu fanaŋ naati la le. Abu Umair, aniŋ Abu Hamza, wo le mu siloo ɲiŋ kuŋo ti bii. Inshallah, ali si naa kiliŋ kiliŋ bondi ka i yitandi moolu la. M maŋ ɲiŋ ke feŋ wo feŋ kaŋ ti, niŋ a maŋ ke ko moolu si a je, meŋ be keriŋ. Moolu ka a fo le, m maŋ taa a fo la, doolu buka laa, doolu ka laa. Bari inshallah, m bi naa ɲinnu karaŋ na le, mennu be i bala, ali be doolu moyi la le. Yoo, ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a meeta n na jaŋ ne. Moolu meeta a kaŋ, doolu be jee alfaa baalu le mu i ti, doolu mu alimaamoolu le ti, doolu mu diina ɲaatonkoolu le ti. Bari wallahi ke wo taata naa a ke diina ti. A maŋ ke feŋ ti meŋ beteyaata. Koritewo le mu a ti, dabaroo le mu a ti, aduŋ wo bee mu kaafiriyaa kuwo le ti, kaafiriyaa dookuwo le mu a ti. Woto niŋ i ye a je n ka ɲiŋ yitandi moolu la, moolu si laa ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Mennu fanalu be a kaŋ, i si a je, i si a loŋ ko yaara fanaŋ ntolu be a kaŋ, bari doolu be i foɲo kaŋ a la le. A si ke noo a ke i fanaŋ ye kawandi ti. Woto m be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, niŋ meŋ ye a loŋ ko i ka i baluu ɲiŋ dookuu siifaalu la, Ala si sondomoolu fooyandi i ye kuwo ɲiŋ tu jee. I ka silaŋ meŋ na, ka a je ko niŋ ŋa a bula m be m baluu la ɲaadii. Kaatu ɲiŋ Keebaa luŋ meŋ taata yaa, ŋa a miira a ye ɲiŋ ne fo n ye ko niŋ nte ka ɲiŋ bula, m be m baluu la muŋ ne? A ye wo le ɲiŋ kaŋ ka a ye ko i la baluwo be Ala bulu subhanahu wa ta'ala. A maŋ tambi karoo la, Ala ye ate bondi duniyaa kono, a ye a samba. Inshallah, wo le mu n na siloo ɲiŋ ti bii. Ali si i bondi noo ka i yitandi moolu la mennu be jee. Abu Hamza, foloo fo i si i kiliŋ kiliŋ bondi. Foloo kuuriŋo le mu wo ti. Ɲiŋ doo mu kuuriŋo le ti. Ɲiŋ doo mu niisoo mara, horsoo, mara horsoo le ti. Ɲiŋ doo mu kaboo le ti. Duwaa kaboo. Duwaa kaboo. Ɲiŋ doo mu kalaa le ti, a ka safeeroo ke meŋ na. Ɲiŋ doo mu tuusoo le ti. Ɲiŋ doo mu safoo le ti. Ɲiŋ doo fanaŋ mu tuusoo le ti. Ɲiŋ doo fanaŋ mu binoo le ti meŋ ye a loŋ ko i ka moolu coodaa. Coodi binoo le ti. Coodi binoo. Yoo, ɲiŋ doo fanaŋ mu duwaa kaboo le ti. Ali ka ɲiŋ meŋ bee jate la ate, a bee be faariŋ dookuulaŋ jooraŋo le. Ɲiŋ bee tuu, a bee be faariŋ dookuulaŋ jooraŋo le la. Ŋa a tambindi ko ɲiŋ mu coodi binoo le ti. Ɲiŋ doo mu kalaa le ti. Ɲiŋ doo mu duwaa kaboo le ti. Ɲiŋ doolu meŋ ali ka i je teŋ, wo mu kuuriŋolu le ti. Ɲiŋ doo mu safoolu le ti. Tuusoolu, Ɲiŋ doo beeyaŋ worosoo le mu a ti, niisoo. Niisoo la bulubaa, a la bulubaa worosoo, bulubaa worosoo le ɲiŋ ti. Ɲiŋ bee mu dookuraŋ jooraŋo le ti, minnu ye a loŋ ko n na moolu ye dookuwolu ke i la, i ka tiɲaaroolu ke i la. Doolu bi jee, itolu ko ka dedaaroolu ke a la, a tara ko tiɲaarilaŋo le mu. Ɲiŋ bee mu wolu le ti. Ɲiŋ bee mu kaatumoolu le ti. Haa. Ok. Abaraka Abu Hamza, wo le mu feŋolu ti, komi a fota ɲaameŋ. Duwaalu le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko mooriyaa dookuwolu ka ke wolu le la. Niŋ i ye a daayele i be a tara ko duwaa le be a kono. Yoo, baawo duwaa ɲiŋ fanaŋ mu siifaa fula le ti. Duwaa doo be jee meŋ ye a loŋ ko mu karira duwaa le ti, i ka wo bondi kaleeroo bala, i ka wo safee walaa le bala, yiri walaa. Duwaa doo be jee meŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko tabi duwaa. Wo tabi duwaa ɲiŋ, i ka duuta fatoo le bondi, walanto bantaŋ fatoo, i ye a ke keeraŋo kono, i ye neekotolu bula a kono, i ye a fajindi. Niŋ i ye wo yelema, niŋ wo jaata, i ka kayitoolu safee wo le la teŋ. I ka a ke kayitoo bala, ate buka kayitoo tiɲaa. I si nee walaa fanaŋ safee noo a la, jaalu walaa fanaŋ safee noo a la. Yoo, waati doolu i si ɲiŋ kalaa doolu fanalu taa, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ i ka kayitoolu le safee a la. I be a je la ko ɲiŋ safeeroo, wo mu ɲiŋ moori kalaa le ti, wala i ka a fo moori kalaa aniŋ moori kayitoo. Ka safeeroo ke ɲiŋ nawo le la. Yoo, ɲiŋ doo le mu kalaa le ti meŋ ye a loŋ i ka a bula duwaa kono, safeeroo ke a la. Yoo, wolu le be jaŋ, min haysul jumla. Niŋ n naata bo la jaŋ kiliŋ kiliŋ, mennu be jaŋ, kaatumoolu mennu be jaŋ, n te wolu bee konti noo la, bari m bi naa doolu jiibee la, inshallah. Jayyid. Niŋ doolu ye ɲiŋ je, Abu Umair, i ka meŋ fo le ko ɲiŋ mu kuuriŋ, woto ɲiŋ mu kuuriŋ mooroolu ti. Aduŋ tuma wo tuma n ka ɲiŋ fo le ko, kuuriŋo le mu baŋ, yiri suloo le mu baŋ, bankoo le mu baŋ, kayitoo le mu baŋ, tasabayoo le mu baŋ, ɲinnu bee ka dookuwo kiliŋ ne ke. Mennu maŋ a kuwo fahaamu, itolu ka a fo i ye ko, kuuriŋo le maŋ beteyaa, kiilaa ye kuuriŋ fayi la danka le, walla sulubuloo le maŋ beteyaa, bari lasakaaroo wonteŋ kasi ti. Lasakaaroo wonteŋ kasi ti, komeŋ ke sallam ye a la saayiboolu karandi la ɲaameŋ. I ko, كان يعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الاستخارة كما يعلمنا سورة من القرآن. Kiilaa taata a ka ntolu karandi lasakaaroo la, ko a ka n karandi Alkuraana sooroo la ɲaameŋ. Wo mu meŋ ti niŋ ali doo kiliŋ ye haajoo soto, duniyaa haajoolu to, ye loo fula sali, meŋ teŋ farila sali to, ko ali naa duwaa karaŋ. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن سفري خيرا لي في ديني. Fo i futa duwaaroo ɲiŋ na bandulaa. Ala, ite le mu Mansoo ti meŋ ye sembe soto, nte maŋ sembe soto. Ite le mu Mansoo ti meŋ ye kuwolu bee loŋ, nte maŋ kuu nukundii loŋ. Ite le mu Mansoo ti meŋ ye a loŋ ko kuwolu bee be ite Ala le bulu. M be i daa la niŋ a tara ko n na taamoo ka bo jaŋ ka taa tubaabuduu, kayira le be n ye jee duniyaa niŋ laakhira, i si a ke n ye. Niŋ duŋ ɲiŋ taamoo fanaŋ kayira te n ye jee, i si kuwo ɲiŋ jamfandi n na, i ye a faliŋ n ye kuu la meŋ fisayaata a ti. Niŋ i be taamoo la ɲiŋ ne mu, i be musu ɲinoo la ɲiŋ ne mu, i be kuu wo kuu la, duniyaa haajoo la, i be koridaa sankuu la, i be moto sankuu le to, ɲiŋ ne mu duwaaroo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a fo la. Niŋ i ye ɲiŋ fo silaŋ siiboo kuuta jee, niŋ Ala kitiita a la, i si a loŋ ko wo le mu i la kayiroo ti. Niŋ Ala maŋ laɲini a la, i si a loŋ ko a maŋ ke i la kayira ti. Bari ntolu ŋa meŋ loŋ, ntolu la moolu ka meŋ fo ko istixaara, wala ntolu la saxaaroo, wo le mu doo ye ɲiŋ taa, kuuriŋo taa. Doo ye suloolu taa, doo ye kalaa taa, i ye a safee, doo ye arikaŋ fula sali, doo ye tasabayoo taa, ɲiŋ bee ka kuu kiliŋo le ɲininkaa. I bee ka meŋ ɲini, wo le mu kibaaroo ti, ka meŋ samba naa. Wo kibaaroo ɲiŋ, wo le ye a tinna kuwo ɲiŋ jawuyaata. Ala ko kiilaa ye, sallam, قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. A fo i ye moo maŋ a loŋ meŋ be sankoo aniŋ bankoo kulloolu to, niŋ a maŋ ke Ala ti. Aniŋ aaya jamaa naata meŋ ka wo yitandi. Woto kuwo ɲiŋ te dendiŋ ka a fo ko i ka a ke jooraŋ jumaa la. I ye a ke tasabayoo la baŋ, i ye a ke arikaŋ fula la baŋ, i ye a ke feŋ wo ferendiŋ na. Kiilaa ko, من أتى عرافا أو كاهنا فسأله فصدقه فقد كفر بما أنزل على محمد. Niŋ meŋ taata kaahinoo yaa wallanto arraf. Al arraf, wo le mu moo ti meŋ ka kibaaroo dii. Meŋ tambita wallanto meŋ ka naa. Niŋ n ko meŋ tambita, wo le mu moo naata ko i na feŋ ne filita. I ye a jiibee ka a ye kambandiŋo la suuɲaa. Wo le mu kibaaroo ti meŋ tambita. Meŋ ka naa, wo le a maarii ko i lafita musoo le ɲiniŋ na. I ka a be diyaa la wallanto a te diyaa la. I ka wolu tolaa ko kuwolu meŋ ka naa. Doolu ko arraf, wo le meŋ tambita meŋ ka wo kibaaroo dii. Al kaahin, wo le meŋ ka naa meŋ ka wo kibaaroo dii. Doolu ko ɲinnu bee ka meŋ tambita i ka a dii le, meŋ ka naa i ka wo fanaŋ dii le. Al arraf, aniŋ al munajjim, aniŋ al kaahin, ɲiŋ bee mu feŋ kiliŋ ne ti. I bee ka meŋ dii, wo le mu kibaaroo ti. Wo le ye a tinna dookuwo ɲiŋ jawuyaata, wo le ye a tinna a keta kuu ti meŋ jawuyaata. Wo le ye a tinna a dunta kaafiriyaa kontoo kono. Kii sallam ye moolu fatandi a la. A ko niŋ meŋ taata wolu yaa, i ye i ɲininkaa feŋ na, i ye i tooɲaayandi feŋ na, meŋ ye a loŋ ko i ye i kibaaru wo la, kiilaa ko, فقد كفر بما أنزل على محمد. Wo maarii kaafiriyaata feŋ na i ye meŋ jindi kiilaa kaŋ. Niŋ meŋ taata duŋ i ye i ɲininkaa, i ye meŋ fo i ye i maŋ laa a la, لم تقبل له صلاة 40 ليلة. Niŋ i taata i ye a ɲininkaa, a ye a fo i ye ko ɲiŋ maŋ te jee, a ye meŋ fo wo maŋ ke, kiilaa ko tili 40, suuta 40, i te i la saloo ɲiŋ muta la. Woto kuwo ɲiŋ te dendiŋ ka a fo ko, a ka ke muŋ ne la, a ka arakaŋ fula le sali baŋ, bari kuuriŋo le maŋ beteyaa, sulubuloo le maŋ beteyaa, i ko ramuloo le maŋ beteyaa, fenkoo le beteyaata. Ɲinnu bee mu kiliŋ ne ti. Meŋ beteyaata, wo le ka istixaara ke, moo buka a ke moo ye, i faŋo ye a ke i faŋ ye. Niŋ i ko i faŋo ye a ke i ye fayi. Misaali fee, i diŋ fanaŋ be haajoo, hani saa wo mu i la haajoo le ti. I se a fo Ala, m be i daa, n diŋ kari be musu ɲinoo, niŋ a tara la kayira be jee, i se a sooneyaa. A ka munta ko duwaa le mu doroŋ. Kuwo ɲiŋ be dendiŋ wo le la, bari a maŋ tara dendiŋ ka a fo ko a ka ke tasabaayo la, walla a ka ke arikan fula la, walla a ka ke suloo la, a ka ke kuuriŋo la, kuwo te dendiŋ wo la. Woto ɲiŋ alifaa ɲiŋ, ate be ɲiŋ kuuriŋo kaŋ ne, a ye a fo n ye ka sila doolu fanalu ke le, aduŋ a be ɲiŋ kayitoolu fanalu taamandi kaŋ jee. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ dulaa to bambandi, baawo doo be n jiibee la, doo be ɲiŋ kibaaroo moyi la, ate faŋo bi naa a fo la, bari ɲinnu ka meŋ na kuma fo mu kuuriŋ fayilaalu. Kuuriŋo duŋ wo maŋ beteyaa. Kuuriŋo maŋ beteyaa ɲaameŋ. Meŋ ka ke tasabaayo la, a maŋ beteyaa wo le ɲaama. Meŋ ka ke suloo la, a maŋ beteyaa wo le ɲaama. Meŋ ka ke arikan fula la, a maŋ beteyaa wo le ɲaama. I bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ i bee be kaaɲandiŋ. Faranfasi maŋ tara i teema. Woto m bi naa kayitoolu ɲinnu jiibee la, Abu Umair, m maŋ a loŋ fo ali ye feŋ je jee taari. Naam. Niŋ i ye feŋ je, i si a kibaaroo dii. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A baraka baake Sheikh Abu Hamza aniŋ Rais. Ali la kumakaŋolu la minnu ye a loŋ ko i kummaayaata baake. Ali ye daameŋ tambindi, wo le mu foloo foloo m be meŋ fo la n niŋ baadiŋ misilimoolu bee, moolu si a kata, ŋa sila Ala la subhanahu wa taala. Bayiri ate le mu Ala la karafa siyo ti a ye miŋ dii moolu la minnu tambita jee, niŋ ntolu be naa, aniŋ ntolu meŋ be, aniŋ meŋ be naa ntolu kooma, ko a ye ŋa ate kari ŋa bori a kasi la subhanahu wa taala. Niŋ i silata Ala la, kuwo doolu be jee, i be jamfa la wolu la le. Feŋ feŋ be i jamfandi la Ala la, i be jamfa la wo la le, ɲiŋ kamma i kana, i niŋ Ala kana kuyaa, i kana bula Ala kasima subhanahu wa taala. M be Ala tentu la baake, musu noo la miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ ŋaniya baa soto a faa ye. A faa ye. Puru a faa se kana ɲiŋ jalabaa kono, miŋ ye a loŋ ko seyitaanoo la jalabaa lemu. Jaloo lemu. Bayiri jooralu le be jaŋ minnu ye a loŋ ko a dookuntoo, i te bataa la jee, i se feŋ baa soto a la, i se tiɲaari baa fanaŋ ke a la, moolu maŋ a kalamuta. Bayiri kidoolu niŋ bomoolu walla fayiroo, moolu ɲaa ka wo je le. Bari ite be tara la i la buŋ kono, i ye ɲiŋ dookundi, i ye moo boŋ kidoo la, miŋ ye a loŋ ko walla bomoo la, moolu ɲaa te miŋ je la. A ye a faa kanandi a la, alhamdulillah, Ala ye a natoo timmaa a ye. A ye a fo Raisa, a taata ɲiŋ ne ye a ka kawundi a la. Bari musoo ɲiŋ biriŋ niŋ a siita, i ka a loŋ ko a be sulariŋ baake le puru a faa ye kana. A faa ye bo ɲiŋ kono. A be sulariŋ wo la baake le. Bari biriŋ wo keta, a naata a la katoo bee ke, naata taa jee, fo alhamdulillah, a ye natoo miŋ ke, faa sonta. Sonta. Faa ye ɲiŋ isilaamtolu bulu ŋa a taa. Nte taamata le, m be jee ɲiŋ ko la, a ko ɲiŋ taata miŋ ye a banta. Keebaa ɲiŋ banta. Allahu akbar. N ko a ye husnul khatima. Labanɲaa ɲiimaa. Ala ye wo le ke keebaa, ŋa wo jiki keebaa, Alamaa Ala ye wo ke a ye. Alamaa Ala ye wo ke a ye. A ye tuubi. A ko m be a kuŋo lii la le, keebaa ɲiŋ. A ko niŋ i be tuubi la, a ko ali be n kuŋo lii la le. Allahu akbar. Ŋa a kumaasi kuŋo. Allahu akbar. N taata jee, ntolu ye a miira comme ça, n ko a ye a maŋ jara wo la. A be sobeyaa la, keebaa ɲiŋ, a ko niŋ ate ye muru, a buka muru ko. A futata a ko, ali naata le, yoo, ali m batu. A ye tasaroo taa, a kuŋo sinandi, a ko ali n kuŋo dii. Allahu akbar. Ka naata bakaasoolu taa ka i bee dii. A ye bakaasoolu bee dii. Karoo maŋ timma, nte taamata, m be jee Raisi ye n koolaa, a ko n ye ko, n taata keebaa miŋ a banta le. Allahu akbar. Alamaa Ala ye kafari neema ke a la ka bo. Wo mu husnul khatima. Moo ɲanta ka ɲiŋ duwaa baa ke Ala bulu subhanahu wa taala. Bayiri moo si tara baara kendoo kaŋ, fo i niŋ i la saayaa te maŋ feŋ tu jee fo noŋ katoo, kala ye naa saabandiroo ke i kaŋ, i ye baara ke jahannama diŋolu la baaroo la, i ye duŋ jahannama kono. Kiilaa ye a fo ɲaameŋ sallallahu alaihi wasallam. Moo si tara jee a si baara jahannama diŋolu la baaroo la. Feŋ te jee fo noŋ katoo puru a ye duŋ jahannamoo kono. A ye naa baara arijana diŋolu la baaroo la, a ye duŋ arijanoo kono. Ɲiŋ ne mu husnul khatima ti, ɲiŋ ne tara salafoolu tarata i ka kumbu a la. I labaŋo be ke la ɲaadii. Woto jooraŋ baalu le be jaŋ moolu ye ɲinnu fayi i ye i bondi. Moolu ye ɲinnu taa i ye i jani. Ɲiŋ maŋ moolu society samba daa wo daa fo leetoo dammaa. Jaŋ Rais miŋ be jaŋ. Qur'aana aayoo le be jaŋ bari i ye a jakasi baake le. Niŋ i maŋ a koroosi, i te a loŋ na kundundaŋo lemu. Haa, Suratu Yusuf, aayoo be jee, i ye wo le safee jaŋ teŋ. Falamma ra'aynahu akbarnahu. Bari i ye a je le, a safeeroo jiibee. Adam, Hawa, Musa. Musa. Jaŋ, nika Yusuf, wa Zuleikha. Wa Zuleikha. A la Fatima la ɲiŋ ti. Toolu le be jee. Haa, fo Ali lemu fo Fatima. I ye a je. Fatima be jee. Saayiŋ falamma la ɲiŋ ti, a wo le safee naŋ fo jaŋ. Haa, a si ke noo wo loŋ. Rubbama wo loŋ. I ye a je, wo le dundi nombal kono jee. Falamma ra'aynahu akbarnahu. Ala ko yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Ka aayoolu taa ka i faliŋ keeɲaa la, Ala ye a jindi wo le kaŋ subhanahu wa taala, a naata nombasoolu taa i ye i dundi jee. Ɲiŋ mu musu kundundaŋolu ti, i ka a fo miŋ ye rebul, ɲiŋ ne faŋ rebul. Haa, ɲiŋ ne mu reburaŋo. Haa. I ye moo forcer ka a kanundi, ka a kanundi moo la, a maŋ lafi a la. A maŋ lafi a la. Walla ka a fandi moo la miŋ ye a loŋ ko a lafita a la. A lafita a la. Wo le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ na dookuwo mu wo le ti, ɲiŋ fenkoo mu wo le ti. Ɲiŋ kaatima doo rais, fi jidiha la wo ti. Wala kulloo le be jaŋ. Bari a jiibee i ye a jakasi ɲaamiŋ, a ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, aniŋ a ye miŋ laa jee wo le mu Bahtatil. I be wo le la, ɲiŋ mu jinatoo le. Ɲiŋ mu jinatoo le. Saa ko i be ɲiŋ safee la siiɲaa, nankamoo be jee, a maŋ ɲaŋ ŋa wo fo. Bari miŋ be jee wo le a ko harijee firindaŋo la. Aniŋ jooraŋolu be jee, bakaasolu be jee, ɲanta minnu ke la jee, sumareelu. Wolu fanaŋ be jee, a maŋ jara ŋa wo fo, bari i ka a ke harijee firindaŋo la. Bari ɲiŋ keebaa la alihaaloo je le, n te a daameŋ. Keebaa la, a be alihaaloo miŋ kono wo dulaa to, ɲiŋ maŋ keebaa harijee firindi. A maŋ harijee firindi. Saa a be a dii la le harijee firindi. Aniŋ moo wo moo be a dookundi kaŋ, a ka a fo harijee firindiŋolu be a bula alihaaloo be wo ɲaa. Rais ka a fo n na taa doo radio to. A ko ite ka taa moo yaa, i ye i la motoo mala jaŋ. I bi taa wo yaa kaŋ santoo to. Wo ka kontaani bii m be kuu maa la le. Ite ka taa wo yaa miŋ na, wo le mu puru a ye harijee firindi. Harijee firindi. Wallahi, hakili kuyaa la, moolu si hakiloo tu wolu to. Ɲilu ye jani. Minnu ka taa jee fanaŋ, i ye i faŋ je ka taa jee. Abaraka Abu Umair. Alfa la kuma komaŋ. Komi i ye a fo ɲaameŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ. Baawo ɲiŋ meŋ, ali ka a je teŋ ɲiŋ. Ɲiŋ bee mu wo le ti. Ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ, ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ mu wo le ti. Yoo, ali ye ɲiŋ doo meŋ je teŋ, m be sutiyaa la kamera la, ali si a jiibee. Ali si a jiibee, m be sutiyaa la kamera la. Ali ye a je ko kaatumoo leŋ kodi. Jayyid. Meŋ be ɲiŋ bala. A ko ismuhu, kuma daafaaraŋo mu. Wala ɲiŋ kaatumoo ka meŋ dookuu, wo leŋ kuma daafaaraŋo le mu a ti. A ko i si a safee nasoo ti. Wo de be a dookuu la nasoo le ti. Niŋ i ye a ke wo ti, i si a saariŋ sumayaa dulaa to. Niŋ i ye a ke nasoo ti, i ye a sari, i si a sari, a maŋ ke i si a sari, i si a sari. Binaaji, i si a sari sumayaa dulaa to. Dulaa sumaariŋo to, i be a sari la wo le to. Ok. Hani i se moo faa, kuma te fo la jee. Allahu akbar. Hani i se moo faa, kuma te fo la jee. Bari ŋa a ke teŋ puru kaatumoo bee kana finti, bari butuŋ, baawo doolu ka, ŋa a je doo be safeeroo, a be nendiroo la, a ko m be faniyaa fo la le. Ay, wo le. Doo ye wo ke jaŋ, doo ye wo ke jaŋ. Ali ye a je kodi, meŋ ka safeeroo suutee. Ismuhu. Wala fo a ka finti le faŋ. Ŋa mara ali ka a je le. Ismuhu. A ke, a muta a ye tiriŋ ɲe jaŋ. A tiriŋ ɲe. Yoo, a be tata wo ɲaama baake, a muta wo, i buloo jini domondiŋ doroŋ. A ko ismuhu, kuma daafaaraŋo mu. I si a safee nasoo ti. I si a sari sumayaa dulaa to. Hani i se moo faa, kuma te fo la jee. Allahu akbar. Hani i se moo faa, kuma te fo la jee. Allahu akbar. Yaa na kiitiyolu buka baŋ noo. Yoo. Ali ye a je le kodi. Yoo, m baadiŋ TikTokoolu fanaŋ ye a je. Moo ye a fo a ko joojoo ye a fo a ye ko i ka fayiloo doolu ɲini ne fo i ye bataa, i buka wo je. A ko hani i se moo faa. I ka tu a sawuŋ sawundi la. Fayiloolu ka fili. Jinoolu ka i filindi. Saa a fele ɲiŋ ti, miŋ ko m be wuli a fo ka a fele, i ɲaa je. I ɲaa be kaatumoo la le. Simple, i ɲaa be a la. Yoo. Hani saayiŋ ka continuer ka i jiibee. Ɲiŋ doo. I ye kuma doo fo. Jiibeeroo siifaa doo bi jee, moolu ka wo fanaŋ ke. I ka a je i ye futa moo ma, kayitoo be a bulu, safeeroo be a bulu. So a se ɲiŋ kalaa taa, a ye a fo i ye ko i la haajoo fo ɲiŋ bala. So niŋ i la haajoo fo ɲiŋ bala, then i ye a loo, a ka kayitoo ke i te, i ye a loo a bala. So ite ye a loo daameŋ, ate la diyaamoo ka start jee le, a ka a ke i la haajoo fo i ye. Ɲiŋ fanaŋ mu jiibeeroo la siifaa doo le ti, meŋ ye a loŋ ko jiibeerilaalu ka a ke, a maŋ beteyaa. Abaraka, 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 Abu Hamza. Jaŋ, a ko miŋ mu wo le mu ka moo sabatindi dulaa to. Wo ka ke ɲaadi? A ko i be a Ko moo ka sabatindi ɲaadi, m be wo le. Masalan, moo ye naa ntolu la dulaa to. M maŋ lafi a ye bo jaŋ a ye taa yaa. Walla nta moo ye taama a ye taa Tubaabuduu. M maŋ lafi a ye seyi naŋ jaŋ koteke. Niŋ a bi naa jaŋ, a furee le bi naa jaŋ. I ka a fo le ka a sabatindi dulaa to, i ye kaari maa la, wo te muru kalaa la, a be kalaa le bulu. A te naa jaŋ koteke. A faa faara a te naa. Ate be tu la jee doroŋ. Moo jelu le be Tubaabuduu, i be lafiriŋ puru ka naa jaŋ, i maŋ naa. I si a hame. Ɲiŋ doo ka wo le. Bari ŋa moo loŋ. Ɲiŋ alitolu bee ye a loŋ. A ye motoo faŋo saŋ naŋ, a naata Gambiya jaŋ a maŋ borondi. Wo motoo bi jaŋ hani saayiŋ a maŋ borondi. A maŋ fo kodoo la. A maŋ fo kodoo la, a maŋ fo feŋ na, a maŋ naa, a buka naa. Ŋa meŋ sobe niŋ wo le, ka taa duniyaa dulaa bee. A ka taa duniyaa dulaa bee fo Gambiya. Duniyaa daa wo daa diyaata, a ka taa noo jee. Haa. A sotoo be a bulu, a ka miliyoŋ hajoo jaara moo le. A ka meŋ fo fanaŋ ŋa a loŋ. A be Amerika maafaŋ, a ka miliyoŋ hajoo le jaara moo le. A la buŋo be jaŋ, buŋ jaŋo niŋ a la dimbaalu niŋ a la feŋo bee. Bari sanji 20 a maŋ a faŋ. A siyaata wo le. A maŋ naa noo. A maŋ naa noo. A ye motoo faŋo kii naŋ seruŋ koloŋ fo seruŋ. Pour niŋ a naata, a be miŋ borondi la. Motoo naata, ate maŋ naa noo. Abu Umar, a baraka. Abu Hamza, ɲiŋ doo fanaŋ mu doo le ti. Ɲiŋ doo jawuyaata baake. Mu kaatume jawu baa le ti. Ɲiŋ nte misilime kaatume ti. Kaatume faŋo nte misilime feŋ ti wo. Bari ɲiŋ doo mu a jawumaa baa le ti. I ko bismillahir rahmanir rahim. Haruta tiliboo karoo. Maruta tilijii karoo. Fulana shaytan. Fulan shaytan. Ismuhu, ɲiŋ too meŋ, ŋa taa mu feŋ koto koteke. N maŋ lafi ŋa a karaŋ jaŋ. Ismuhu, a ke ɲe kamera ɲaato jaŋ doroŋ. Pour ɲiŋ kaŋ ko, meŋ ka a je ko, fanaŋ ye ali buloo jindi domondiŋ doroŋ. Ok. Ismuhu, moo kuyandirammoo. I si doo ke tiliboo karoo la. I si doo ke tilijii karoo la. Haruta plus Maruta. Saayiŋ niŋ i ye moolu fula kuyandi, i ye doo ke tiliboo la, tilijiyo la. I ye doo ke tiliboo karoo la. Noo be ɲoo je la. Wala sondomoolu nanata ke la kiliŋ. Moo ismuhu, moo kuyandirammu. Ali ka a je le. I si doo ke tiliboo karoo la. I si doo ke tilijii karoo la. Niŋ i ye ɲiŋ duŋ musoo niŋ kewo teema. Biriŋ i be a jarabi la, a feŋ ka la faŋ a je le. Alhekatu. Iyo, alhekatu, kumandiroo dara, n ka wo le kundi. Muruŋ kuma domandiŋ. I ka a tumoo je le. Hani a be yele, saayiŋ a be yele. Baawo i hakiloo de, i te a tanka noo la teŋ. I buloo jindi domandiŋ. I buloo jindi domandiŋ, i ye a je le. Fulana, i ye a je le. Wo le mu musoo ti. Haa, shaytan. Fulan, wo le mu kewo ti. Shaytan, shaytan, wo le be tara la i teema doroŋ. Allahu akbar. Musoo niŋ kewo. Ka i kuyandi. Haa. Siiɲoomalu, baadiŋmaalu, ofisoo kono dookuulaalu. Diŋo niŋ faa. Haa. Ŋa suutee le kodi. Ismuhu, moo kuyandirammu. Allahu akbar. Wo ite ate maa fa. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, nte ɲinnu baŋ noo la jiibee la. Bari n ka a jiibee doroŋ, niŋ n benta meŋ, m be wo le yita la ali la. Bari ŋa a miira hani a denta ɲiŋ fuloolu, hani a denta ɲiŋ kiliŋolu la, a kaaɲanta. Maadaama ɲinnu maŋ jani, moolu la development o be koleyaa baa la le. Koleyaa baa la le, wallahi. Wallahi, a be koleyaa. Fanaŋ be jee, jamaa jamaa mennu ka a fo i be wuliyaalu la, wolu le be ɲiŋ kuwolu kono. Haa. Mennu ka a fo i be wuliyaalu la, wolu le be ɲiŋ kuwolu kono. Itolu ye a loŋ ne miŋ ka fo. Itolu ye a loŋ ne miŋ ka ke. I be moolu ti de, n ka a jiibee le doroŋ n si meŋ karaŋ noo ali. Baawo doolu be jee, i buka wolu kundi fene bo ɲoo to. Be pare ma, ɲaamoto le fanaŋ, n maŋ a jiibee nuŋ janniŋ n be sii la. Teŋ nuŋ n si parendi. Ɲiŋ meeta laariŋ ne, n ɲanta ɲiŋ yitandi la, a maŋ ke noo. Bituŋ bii a keta ɲaamoto kuwo ti, n maŋ jiibee janniŋ n be naa. Ok, doo fele. Ɲiŋ doo a ko 1364. Niŋ i be a wirdi la, i be a wirdi la wo le la. 1364. Niŋ i be a wirdi la, niŋ i ye a kaatumoo dookuu fo i pareeta, i be a wirdi la, i be a wirdi la wo nankamoo la. 1364. Ɲiŋ kaatumoo ka muŋ ne dookuu? I ko, فاخرج منها فإنك رجيم. لا إله إلا الله. فاخرج منها فإنك رجيم. Miimoo ɲiŋ wo le warandi teŋ. فإنك رجيم. Jayyid. Ismuhu, moo bayirammu. I si a ke nasoo ti aniŋ safoo. A maarii tolu le be duŋ na jaŋ. 1364, i be a wirdi la, wo le kontoo mu ɲiŋ ti. Wo le ɲiŋ ti. I be a wirdi la, 1364, i be a wirdi la wo le la. Jaŋ fanaŋ fele, i ye wo le safee jaŋ ne, pour i si a suutee ko 1364. I be a wirdi la wo le la. Ismuhu, moo bayirammu. Ayi tandi la je i si a suutee. Ismuhu, moo bayirammu. Ka moolu bayi, niŋ i lafita moo bayi. Ismuhu, moo bayirammu. Ka moo bayi kabaayaa. I ye a diyaata ɲaameŋ, kiilaa alayhi salatu wassalam. Tiɲaaroo wo le siyaata, ɲiŋ fanaŋ mu wo le. Moo bayirammu ɲiŋ, ɲiŋ fanaŋ mu wo le. Ɲiŋ fanaŋ mu wo le. Ɲiŋ doo fanaŋ moo bayirammu. Suuti bayiraŋ. Ismuhu, moo bayirammu. Suuti bayirammu. Majis. N nana ɲiŋ kisa moyi le. Rais. Moo bi jee meŋ ye a loŋ ko suutii kamaloo aniŋ a la dimbaalu, a yeemanta tilimaa kunteemoo, i maŋ a je. A meŋ mee fo i ye a bondi nuŋ fenke fo i la moolu taata a kamanaŋ. Jana Senegal kooma jana a bi jee, sanji jalu. Sanji jalu a bi jee a maŋ naa noo. Ismuhu moo bayiramoo. Moo bayiramoo. Ma ismuhu suutii bayiramoo. Ismuhu suutii bayiramoo, a ka suutiyo le bayi. Ok, wo koolaa ko Majiris. Tiɲaaraŋo. Haa. Tiɲaaraŋo ŋa wo je le, bari naafulu tiɲaaraŋo. Isa, muŋ ne ti? Majilisoo le, majilis tiɲaaraŋo le. Majilis tiɲaaraŋo. Woto wo le ismu moo bayiraŋo. Ismu suutii bayiraŋo. Suutii bayiraŋo. Majilis tiɲaaraŋo. Naafulu tiɲaaraŋo. Isa Ba, maa be ɲaadii? Ɲiŋ mu keleraŋo. Ɲiŋ mu keleraŋo ti, bomoo le mu. Suutiyo ka a bayaa. A ye wudaa, a la dimbaalu tu jee. A keta suutiyo ti. A keta koditiyo ti. A keta naafulutiyo ti. Majilisitiyo. A keta majilisitiyo ti. Niŋ i lafita moo wulindi la, misaaloo meŋ i be a kii la. Kafutiyo le mu a ti, haa. Comme ça, dimbaatiyo. Dimbaatii baa ka a bayaa. Allahu akbar. Ɲiŋ ye ntolu la society fondi le. Kendoolu be moolu be nafaa la. Ite miŋ ka a fo faŋ, i ye a loŋ noo ko m be miŋ fo kaŋ teŋ. I be tiɲaari kuwo le. Tiɲaari kuwo i be wo le to. Fo ɲiŋ duŋ fo a si koyi. Fo moolu si ɲiŋ fo moolu ye, ali be bitiriŋ miŋ kaŋ. Ali fo. Siisee niŋ a maŋ wuli kiloo kaŋ, i buka foyoo loŋ. Ka fo ɲiŋ moolu ye bo ɲiŋ ne to niŋ ko ntolu ye taa. Niŋ i ye a je hani fenkoo, macoo buka dilaa noo ntolu la jaŋ. Feŋ te fo ɲiŋ. Haa. Moo ye naa doroŋ aniŋ facture a ka a be a ke la jaŋ. Sanji 22, facture buka loo. Siloolu paccata i danta. Kuwolu, officeolu danta i baŋ, i maŋ paree noo. Ntolu be paree la waati jumaa le? Niŋ ntolu la moolu mennu ɲanta dookuwo ke la, i kuŋolu be bere huwolu kono, i kuŋolu be baajiyolu duuma, bere konkoolu koto. Wo te tara noo la i faŋ bulu. Ɲiŋ doo ko meŋ, niŋ i ye ɲiŋ fo, i ka a je ko ɲiŋ mu tiɲaarilaŋo le ti. Bari doolu be jee i ka a je ko miŋ mu dadaarilaŋo ti. Ɲiŋ doo be wolu le kono. Bari kaatu moo dadaari kuu te jee, koteŋ maŋ dadaarilaŋ soto. Hani ite ka meŋ je ko dadaaroo le, a loŋ ko tiɲaaroo le mu a ti. Ɲiŋ doo, i ko kun, بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. I ye wo aayoo le samba fo i ye a futandi. A ko تكتب سبع مرة. Ate ko مرة. I be a safee la siiɲaa woorowula, مع شعر, ŋa mara folo ke la, الأنعام. Wo le i be ɲiŋ safee la siiɲaa woorowula, i ye beyantiyo ke a kono. Jamaa jamaa i ka ɲiŋ dadaa moo ye meŋ ye a loŋ ko a lafita futuu la. Woto walla a be daraja ɲinoo la. I ka ɲiŋ sifaalu dookuu wolu le ye. Nka a si daraja, kewolu si a ɲini, baawo sontata la walla nto meŋ wo mulunta ɲoo yaa. والله المستعان. A ko ɲiŋ doo mu keeyaa bambandiraŋo. Yaa, a keɲaa ko nasoolu niŋ fenkoo. I be a je la ko ɲiŋ, a ko Alkuraana te n bala. Harafoolu lem, بسم الله الرحمن الرحيم, wo koolaa, ka, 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 walanto kaŋ, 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 a ye wo le ke jee. Laŋ, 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 laŋ. A ko اسمه keeyaa bambandiraŋo. Isa, a ke, mangadi Isa ke basa kuu kono. Almuhim, i ke nasoo ti. Doolu be a fo la i ko wo nteŋ kasi ti, kasi lem. Korite wo lem, a maŋ ɲaŋ na ke la korite siloo. Taa ye doo fanaŋ. A ko, a ye kono aayoo safee, إنه على رجعه لقادر. A ko اسمه moo keleraŋo. Moo keleraŋo. I be a ke la kaboo kono, i ye a saaree. Allahu akbar. I be a safee siiɲaa 99. I ye a too ke jee, i maŋ a je wo le warandi jee. إنه, i ye haa warandi, على رجعه. Moo keleraŋo le mu ɲiŋ ti. إنه على رجعه لقادر. Waato niŋ a maarii selita, a si tiɲaa, a la kuwolu bee si jula naŋ duuma. Si kasaara taa, a la kuwolu bo la ɲoo to. Lam fiya ke janama. Moo bayiraŋo, i ye wo murundi. Ŋa a je ɲiŋ doolu mu i la junuboo kafarlaŋo le ti. A ko i ye a karaŋ, i ye a wirdi siiɲaa 14. Niŋ i ye moo faa, i ye moo kele, i ye naa ɲiŋ karaŋ. Allahu musta'an. I ye a je ka a fo ko feŋ be ɲolu bulu, niŋ ɲolu maŋ kiliŋ. Ɲolu hani i ye muŋ ne ke, ka feŋ ne be jee a ka junuboo bee kafari la. Wo siifaa la ɲolu ti. A maŋ kat. Misaaloo le nte wolu ɲiŋ nte baŋ noo la. I ye a loŋ meŋ fo nte jaaka la. Comme ɲiŋ ka ɲiŋ duree niŋ meŋ ke teŋ. Niŋ fiscal plan ye ɲiŋ soto. Fiscal plan na dookuwo bee mu ɲiŋ ne. Ka buŋolu konoolu dure ɲiŋ jibe. I kana moolu le keɲundi la to, i ye i la haajoo bee tiɲaa. A kamma niŋ i taata fiscal plan, place baa soto le. Niŋ i taata fiscal plan. I be a je ko ɲiŋ doo fanaŋ i bota meŋ fo kaŋ. Ɲiŋ fanaŋ moolu, i fanaŋ ka siyaa mooroolu boli le. Bari korite siloo jaararoo maŋ ɲaŋ na ke la a la. Hani fakku sihir bi sihir, comme i ka meŋ fo. An-nushra, a maŋ ɲaŋ na ke la niŋ koritewo siloo la. N'o nte ɲiŋ doo fanaŋ ko keeyaa bambandiraŋo le mu ɲiŋ. Ɲiŋ doo ye a safee Arabu kaŋo fo la. A ko faidatu zakarun wa yashrabuhu wa ghasala bihi yaqumu zakaruhu. Comme Arabu kaŋ, ŋa a miira a si meŋ suutee doroŋ i ka wo le safee jee. Faidatu, a ko zakarun wa yashrabuhu wa ghasala bihi yaqumu zakaruhu. A ko keeyaa boora, maanaam keeyaa boolaŋ mu, a si wuli. Wala keeyaa boyi, keeyaa boyi a si wuli baŋ, m maŋ a loŋ, a maŋ a safee kuu. A bee maŋ beteyaa je le. Kaatu moo lem. Allahu akbar, rais. Kaatu moo lem. Ɲiŋ doo a ko, niŋ i lafita sonkoo ye tariyaa i duŋ moolu teema. La ilaha illallah. An yadkhula al-khusuma bayna an-nas sari'an. Sari'an. Mayoma kurtus. Kirtas. Kirtas. Jaal walaa. Keebaa lafita bala na meŋ na, a ka taa dii la. Keebaa ɲiŋ ŋa inta. Ye a loŋ bentara keebaa ɲiŋ yaa, wo le ko feŋo doo a la jaal walaa fele me ŋa a miira ŋa i tu suwo kono le. Kaatu ŋa feŋolu ɲaamootoo bondi le bii teŋ. Bon, ma plan noo. Yoo, ɲiŋ ka safee jaal walaa le bala. Jaal walaa wala nee walaa. I ka safee wo le bala, i ye a laa gaasoo kaŋ wala dimbaa keɲembo kaŋ. Maadaama wo be mala la wo faŋ, wo fee. Wo ka kandi ɲaameŋ. Jusoo ka faji wo la ɲaama. I si ɲoo kelendi, i si ɲoo bayi, i si ɲoo soomoroo la. A ko faidatun, wa man arada, niŋ meŋ lafita, ɲiŋ doo be Arabu kaŋo le la de, m bi naa a samba la naŋ kamera to ali si a jiibee. A ko man arada, niŋ meŋ lafita de, an yadkhula al-khusumatu, sonkoo ye duŋ, bayna an-nasi, moolu teema, sari'an, tariyaa ɲaama. A la safeeroo ɲiŋ wo le to seneyaata. Ɲiŋ doo a ko yom, walanta yawmun. Luŋo le lafita ke. Qirtas. Tadkhulu an-nisa wal khusuma. Tadkhulu an-nisa wal khusuma. A la dulaa doolu buka sahaa bari buto. Arabu kaŋ fenkoo la. Haa, sonkoo si boyi musoolu teema niŋ meŋ mu tooɲaa. 770. Aniŋ luulu. Iyo, i be a wirdi la wo le la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ye ɲiŋ kaatumoolu dookundi, i pareeta. Ŋa taa jaŋ pour i si a suutee, kaatu doolu kana a fo i ka kaŋolu laa. Safeeroo ɲiŋ naati. Kalla kuu maŋ ke jee, i buloo jindi domondiŋ. Aha, muta wo to. Ali ye a je le ko de. Teebulu be a la domondiŋ. Aha, a beteyaata. Yoo, sabali be n call kaŋ, ŋa i la call je saayiŋ, m maŋ a miira m be a kaŋ. Ok. Abaraka, saayiŋ nte la fenkoo taa noo, i si ke to. Non, non, voilà. Aywa, niŋ meŋ lafita call ke la, jumaa la téléphone be taa kaŋ? I la simple phone number baŋ? 7471488. 74. 71. 71. 48. 48. Niŋ meŋ lafita call ke la, i si kumandiroo ke wo to, niŋ i si ɲoo moyi wo to. 7471488. Yoo, an yadkhula al-khusuma bayna an-nasi sari'an yawman. Tadkhul, yani, a ye a je le ko de, muruŋ koma domandiŋ saayiŋ kaatumoo be findi. I kaatumoo je le, ɲiŋ ne mu kaatumoo ti meŋ ka wo dookuwo ɲiŋ. Ala baraka. Niŋ meŋ be kumandiroo ke, i si call ke 747. I buloo jindi domandiŋ. Ɲiŋ bee mu ate baŋ noo la karaŋ. Eyi. Ndo naafulu sotoroŋo. Keebaa faŋo fuwariyaa be wo la. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. Ko i be wo le safee la, siiɲaa nankamoo. Téléphone le. Doolu fanaŋ be darsi taa la jaŋ, nte doolu be fo la nankamoo ɲiŋ wa. Ko i be ɲiŋ ne safee la. Koolaa. Niŋ meŋ lafita kumandiroo ke la, i lafita i ye daa ke la jee, i si n kumandi wala. 747. 7471488. 7471488. Niŋ meŋ ye call ke wo la, i si kumandiroo ke noo jee. Inshallah. Meŋ te sonko ke la, niŋ meŋ be sonko ke la de, hani ite maŋ ko. An be paree, nte le be wolu jaabi la, sonkalaa. Ismuhu Sukala Balila. Sukala Balila. Marhaban. Alaikum salam. Ayyid. A ko ɲiŋ doo rais. A ko ismuhu Wafir Lambu. Jamaa Kele Rammu. A te kiliŋo de, Jamaa Kanu Rammu. Naafulu kele rammu. Darajandi rammu. Darajandi rammu. Keebaalu se i kanu, dindiŋolu se i kanu, musoolu se i kanu, kaafiroolu se i kanu, musilimoolu se i kanu. Ate kaatuma kiliŋo le mu a bee ti. I ka naafuloo kele a la. ومن أراد أن يدخل. Mura miŋ karaŋ ka wo le ŋa. من أن يدخل ما إيش هذا؟ الخواتم. من أراد أن يدخل الخصومة، أو الخواتم بين الناس. الخصومة. الخصومة. شديدة. شديدة. في الخصومة. أرى إلى وراء كم الخصومة بين الناس. لا. تكتب الخواتم يوم السبت في قراءة سورة تدخل بين الناس الخصومة في هذا اليوم. Ɲiŋ fanaŋ mu wo le ti doroŋ. I be a je la saayiŋ kaatumoo ɲiŋ kono jiibee. I ɲaa be a la. A ko jin, mineŋ ti, seytaan. Hayhata. Seytaan be jaŋ, hayhata be jaŋ. Iblis, hayhata. Seytaan. Jahannam le ɲiŋ ti, jahannam. Ayo, jahannam. Jahannam. Hayhata. Iblis. Wo le be faariŋ jaŋ. Ate fanaŋ a kuu kiliŋo la, a ko niŋ meŋ lafita sonkoo ye boyi moolu teema, hani saayiŋ, i be ɲiŋ ne safee la. I be ɲiŋ ne safee la, i be ɲiŋ ne safee la. Ayi, niŋ i ye a faŋ sonkoo ye boyi moolu teema, i ka ɲiŋ ne safee. Ibliisa too be jee, jahannama be jee, seytaani be jee, jinoo be jee. Niŋ i lafita sonkoo ka boyi moolu teema. Musoo niŋ a kee. Musoo niŋ a kee wuli kudaa ti i ka ɲoo kuŋo fara. I ka ɲoo kelendi. I ka ɲiŋ ne safee. Naam. Ayi, sa ko ɲiŋ. A ko ismu moo la duniyaa tiɲaa rammu. La ilaha illallah. I la fenkoo la batterie maŋ siyaa, m maŋ a loŋ fo a bi taa kaŋ jiibee. Moo la duniyaa tiɲaa rammu. Ka moo la duniyaa bee tiɲaa. La ilaha illallah. I ye a je. Moo la duniyaa tiɲaa rammu. Moo la duniyaa tiɲaa rammu. N ka wo le ke. Ismuhu, moo la duniyaa tiɲaa rammu. Ɲaa baa la. A be keriŋ ne moolu la duniyaa bee tiɲaa, wolu buka kuu ke noo. I la haaji buka jaara noo, i dunta feŋ feŋ to, a bee se tiɲaa. Ismuhu ɲiŋ doo, i jamaa le be ɲoo kono jaŋ. Ismuhu halakirammoo. I se a ke biyo, muŋ ne ti, biyaŋo. A ke ɲaɲ jaka, ali safeeroo le buka seneyaa. Bari ismuhu moo halakirammoo be safeeriŋ jee. Jana ismuhu moo tiɲaarammoo. Ismuhu moo faaraŋo. Allahu akbar. Ismuhu moo faaraŋo. Karimaamoo. Isa, moo faaraŋo. I moo faaraŋo je? A ye muŋ ne safee jee? Moo faaraŋo. Israfil. Razashash. Razashash, waaw. Jina kafiri baa le mu ke la ɲiŋ de. Niŋ a ye moo too, ɲiŋ too duŋ ɲoo kono doroŋ. Wulaara noo jinoo be a tu la kudaa la. A be faa. Comme, ya feŋ ne ɲaameŋ. Niŋ i pareeta ɲiŋ siifaa le kala. Saayiŋ niŋ i ye ɲiŋ bee safee saayiŋ. I be fenkoo ke la jaŋ. I be moo too ke la jaŋ. Jina kafiroo too ke jaŋ. I ye kuŋolu bendi. Wo bi taa wo le je la a be joranti. Allahu akbar. Ntolu la society tarata teŋ. Wo le ye a tinna diŋolu ka bo jaŋ. Kaburoo to, ɲiŋ ka taa wo le. Kaburoo to. Kaburoo to. I lamoyi. Kaburoo to, kaburoo to, a be saariŋ noo le. Kaburoo to. Kaburoo ma, kaburoo to. I ye a loŋ ɲiŋ mu seeda doo ti, i hakiloo be a kaŋ, sefo de be a kono maa la baŋo jaŋ. Masakoo bondi. Bari ŋa a loŋ silaŋ maamari si balaŋ koteŋ. Moolu taata i ko, haa, ntolu le ŋa wo saaree jee. Saayiŋ i la dookuuraŋo fele, a ye muŋ ne fo jaŋ? A ko i be a saaree la kaburoo le to. Kaburoo, ŋa a je kaburoo to jaŋ. Ali kaburoo je. I ye a je. Ɲiŋ konoolu bee ka feŋ ne dundi jaŋ. I be miŋ faa la, wo le too be miŋ faa la, i be wo le too dundi la jaŋ, a ye taa laakira. Ali ka ali la moo la, ali ka ali la moo baa la. I ka a fo siifaa le ko, he, ɲiŋ niŋ moo buka kuyaa. Ɲiŋ niŋ kuyaa somandaa doroŋ, a ke, n ka m buloo kuu i kaŋ ne. I ka ɲiŋ fo nte le. Nte niŋ moo buka soŋ ka somandaa, m maŋ m buloo kuu i kaŋ alansaroo. A be jikiriŋ ɲiŋ ne la. Je, moolu la waliyolu. Haa, moolu la waliyolu. Wolu ka ke waliyolu le ti. Wolu mu walii soolu le ti, rais. Wolu maŋ ke walii ti, wolu mu walii soolu le ti. Ka fo walii. I ka ɲiŋ ne dookundi. I ye tari, a ye ke faa tariŋ. I niŋ nte moo niŋ ɲiŋ buka a fo, nte niŋ moo buka a fo. M be m buloo kuu la i kaŋ saayiŋ saayiŋ. Jee niŋ wulaaroo n se m buloo kuu i kaŋ. Muŋ ne se moo tanka wo la? A be jikiriŋ, adhkaru sabah wal masa, Qur'aana karaŋo. Somandaa i ka adhkaroolu karaŋ, wulaaroo i ka adhkaroolu karaŋ, niŋ i be laa la i ka adhkaroolu karaŋ, niŋ i be finti i ye adhkaroolu karaŋ, niŋ i dunta suwo kono i ye adhkaroolu karaŋ. I ka Qur'aanoo karaŋ baake. Ala ko, وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. Niŋ i ye Qur'aanoo karaŋ, moolu minnu maŋ laa Ala la aniŋ alkiyaama loo luŋ na, n ka tata baa le ke i niŋ i teema. Niŋ i ye i korite a buka i maa, niŋ i ye jinoolu kini i buka i je noo. Ala na comme na Taraweleewolu ka a fo ɲaameŋ. Haa. Ko i be Ala batu la le, yeloo ɲiŋ ajikaaroolu kaŋ, wo seetaanoolu niŋ moo kuruŋ ne tuluu. Musu kutaaraŋo le mu ɲiŋ doo ti. Haa? A ko musu kutaaraŋo. Ŋa a muta kutaaroo wo le mutaaroo ti. Haa. Ka a muta a kana kana noo i bulu. Haa. Hani i be a jihadi la komaŋ a te taa noo. Niŋ musoo be i bulu, a maŋ lafi i la. A be i bulu, a ye tara i bulu, a be jihadiriŋ i bulu, a te taa noo. Musu kutaaraŋ mu. Musu kutaaraŋ mu. Wo le ye a tinna i ka a je ko moo niŋ a la musoo, i ka a fo diŋ 12 i ye futuwo baŋ. Musu kundaŋ mu. Musu kundaŋ mu. Niŋ i maŋ ɲiŋ dara a faamuya, wo maŋ ke a faŋ ti. Musu kundaŋ mu. N tambita jele la jaŋ. Musu kundaŋ mu. Wala musu kundaŋ mu, n tambita jele la jaŋ. A siyaata le. Musu. Puru n si a suutee. Ŋa bara. Doolu kana a fo le ka kaŋo le laa. Kalla kuuta jee. Abu Haysam naa je i ye a muta n ɲe. A muta n ɲe safeeroo be daamiŋ. I buloo jindi domandiŋ. I buloo ye jii. A ye jii, a ye jii, a ye jii, a ye jii. Musu kundaŋ mu. Musu kundaŋ mu. Ŋa bara m bee ŋa a je le. Kalla kuuta jee. Allahu akbar. A beteyaata. Ɲiŋ ne mu a kaatumoo ti. Ɲiŋ ne mu a kaatumoo ti. Ka a dookuu ɲiŋ ne, musu kundaŋo le mu. Musu kundaŋ mu. Ya Rabbi. La hawla wala quwwata illa billah. Fitiroo maŋ jamfa, nte baŋ noo la. I la ɲiŋ safeeroo doo. Ɲiŋ doo de moo too faŋo le be wo kono. Moo too be jee. Ɲiŋ doo moolu too le be jaŋ, aniŋ maakaraŋ. Aniŋ moo karaŋ. A ko ɲiŋ doo mu jiidindiraŋo le ti. Ɲiŋ doo moo kafundiraŋo le mu wo ti. Musoo meŋ buka soŋ tu la. Laaraŋo to. Musoo meŋ buka soŋ laaraŋo la. Musoo meŋ buka soŋ laaraŋo to. Aha. I se fuluu taa. I si maa. Boŋ doo fee. Ɲiŋ doolu ke daa, ka ɲiŋ ke na, fay ko ye daa kucu kucu a la. I si maa fuloo tu buloo. A to. Abu Mer. Musoo buka soŋ tu la laaraŋo to. Doo fee. Ko ɲiŋ doo moolu ti. Ɲiŋ be n kala na soldi ke daa kucu kucu a la. Daa kucu kucu ram. I ka a ke tasaloo le ko. Allahu musta'an. Yo. Maa ko be janna to. Daa kucu kucu a la moo ti. A ko ɲiŋ doo mu, niŋ moo buka jiidi puru ka diŋ soto, aniŋ naafulu baa sotoraŋ mu. I si a mee la kodi bula dulaa to. Niŋ i ye a koroto i be naafulu baa soto la. I doolu ka a ke le, i ka a fo ko kodi falindiraŋo le be a bulu, kodi too le be kaari bulu. I taata wo la, i la kodi maabo dulaa to, i se doolaa tara jee, i se yuroo tara jee, i se dalasoo tara jee, i se seefaa tara jee. Bari kaafiriyaa loŋ, i ka kaafiriyaa le. I be kaafiriyaa le. Ɲiŋ niŋ i ye juubee ka a fo i ye ko Qur'aana aayoo le be jee. Tabarakalladhi biyadihil mulk. A ye wo le safee. Wo koolaa, i be naa ɲiŋ kuwolu bee dundi la. Ɲiŋ ne mu problème ti, ka ɲiŋ mennu dundi teŋ. A ko daa kuuraŋo mu. Daa kuuraŋ mudu waja. A ko ɲiŋ doo, waati faŋo a jamaa ɲiŋ doo faamu naata safee jaŋ. Kujuraŋ mu. Ɲiŋ doo fanaŋ, ɲiŋ doo a ko musu kanuraŋ mu. I si a nasi, i si i ɲaa kuu a la. I ye a nasi i ye i ɲaa kuu a la, a ka a je jana. Niŋ a ye i je doroŋ, wo, hin kissa naata le. Moo be a fo kaŋ feŋo ɲaa la. A ko a ye musoo doo ɲini. Rayisi, i be n moyi kaŋ? Naam. A ye musoo doo ɲini, musoo be siiriŋ, a be a seŋ kaŋ, feŋo be siiriŋ. Musoo be siiriŋ. A be a seŋ kaŋ kaŋ, ate keebaayaata domondiŋ. Musoo ɲiŋ, a be riŋ kaŋ. Moolu be n call kaŋ, ɲiŋ be feŋkoolu to. M batu, kaŋ ka wara miŋ to. M batu, hekatu, m batu ŋa kaŋ warandi. Nte buka i warandi, a kaŋ warandi ɲama. Ntole, m batu a ke la, buta jibe fo i la call le. A be a saata kaŋ. A ko musoo ɲiŋ biriŋ a ye kiilaa kii jee, alifaalu maŋ balaŋ, bayiri ɲiŋ mooroo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a dawuloo soto. Wolu buka haaɲoo siifaa. Saayiŋ musoo maŋ soŋ, i ko a ye ko musoo be, a ko alifaalu wolu soŋ, i ko a ye. A ko a ka a la kiilaa ye naa. A ye a safee, a ye kaatumoo ɲiŋ safee, a ye wo ɲaa kuu a la, a ko a ye niŋ i taata, a ye a buloo fanaŋ kuu a la. A ko niŋ i taata, i ye a kara fo i niŋ a ɲaa ye bula ɲoo ɲaa kono. I ye a saɲoo le baa, i ye a fo a ye ko, kaari la musoo, kaari la musoo, kaari la musoo. Kula ate faŋo ti. Haa. Ate miŋ ye a kii. Haa. A ko a ye i koo dii n na. A ko biriŋ a ko musoo ka a la moo le, niŋ ali maŋ a siti n si n faŋ faa. I be jele kaŋ. Musoo faŋ be jele kaŋ wo dulaa ye. Wo le ɲoolu ti, wo kaatume siifaalu la ɲoolu ti. Yaa, itolu feŋ be, waafirilaalu bee. I maa ye, ite si waafiroo ke, i ka kodoo soto. Ɲiŋ be siiriŋ a la buŋo kono, a buka kodi soto. A ye taa kote ko waafirilaŋo dii la, i ye waafirilaŋo dii la. Ɲiŋ ye history doo seŋ na radio to. A ko musoo, Rayisi faŋo a fo, Serekunda marché. Fanka sankaŋo ka koleyaa moo. A wo lem doroŋ, musoo ɲiŋ naata le, a ko ɲiŋ musu doo ka waafiroo ke, ate naata wo yaa, pour a si a maakoyi fiirilaŋo to. Musoo ko a ye ko fiirilaŋo, a ko astagfirullah yo muta. Astagfirullah, ala wulaad hunak. Astagfirullah yo muta. Ala ko, فقلت استغفروا ربكم. Nabiyullahi Nuhu ye fo moo de. Ala ye a fo Alqur'ano to. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Niŋ meŋ lafita wo la, Ala to feŋko ye wo siyaandi. Ɲiŋ daa ko 1114, i ka ate wirdi wala. فبهت الذي كفر. I ka ɲiŋ dadaa ɲiŋ kiiti kuwo le, fo ka kumoo ɲiŋ daafaa. Looyaalu niŋ a la looyaa ɲaa wo ɲaa, kiiti joojoolu a bee si jakasi i bulu, i te kuu ke noo. Ɲiŋ doo, a ko ismuhu Jaw Buute Rammu. I si a safee tantaŋ kuluŋo kono. Tantaŋ kuluŋo kono. Tantaŋ kulu kono. Tantaŋ kuloo. Tantaŋ kuloo. Kuloo kono. Tantaŋ kuloo kono, haa. I ka wo kulu faranda, i ka a ke daa rek. A ko i si a saaree. I ka wo lipa le. I si a saaree kuluŋo to. Kuluŋo to. Tuuru dulaa. Haa. Tuuroo ka ke a kaŋ. Tuuroo ka ke a kaŋ. Haa. I maa je ɲiŋ doo. Komi niŋ meŋ tubaabu karandiŋo, niŋ meŋ jiita a maŋ dookuwo soto. Haa. A ko tubaabu dookuu soto Rammu. Allahu akbar. I be a fo la ɲiŋ doolu teŋ kasi ti, kasi lem. Kasoo le mu a bee. A bee mu tanoo. Wala ne kate tole ye a kuu la, i ye a fo i ko maanoo. Ite taata feŋ wo feŋ na. Niŋ a ye ɲaa yelemoolu kono jiibee, a sa. Ismuhu Musu Soto Rammu. Ndo moolu. Fo dani jambo. Aniŋ futu sitiraŋ. Futu sitiraŋ. Kuru jambo. Kuru jambo. I si kafu maaroo ye a ke ɲaadi. Fo dani jambo niŋ futu siti kuru jambo. I be wo le taa la i ye kafu. I ye a niŋ kaatumoo dookundi. A ko niŋ meŋ ka do musu sotoraŋo le mu ti. Musu sotoraŋo. Allahul musta'an. A te baŋ noo la, a te ɲiŋ baŋ noo la. Amara. Fitiroo maŋ jamfa. Ali jiibee taariŋ. Ali amira le ɲoo maakoyi jee. La batterie. Kumandiraŋo. Kumandiraŋo. Ka moo kumandi a ye seyi. Jaaja. Ɲinnu bee tu. Moo be tubaabu duu, waranto moo be dulaa to, a be a la haajoo la, a la haajoo maŋ pare, i ye a kumandi naŋ, diyaa kuyaa a ye seyi naŋ. Diyaa kuyaa. Moo la too mu ɲiŋ ti, i be meŋ dookuu. Haa, haa. A maŋ jara pour ka a too fo. Haa. Wo le mu ɲiŋ ti. A baŋ ka noo. Moo la too be jee, a maŋ jara pour ka. Pour ka wo yitandi. نسأل الله السلامة والعافية. Siyaata, wo siyaata ɲaameŋ. A be tiɲaaroo doroŋ. Dadaa lanta jaŋ. Ɲiŋ doo ye. Dadaarilaŋ maŋ tara jaŋ. A bee mu tiɲaarilaŋo le. Feŋ wo feŋ be jaŋ, a bee tiɲaarilaŋo le mu. Hani ite miŋ miira dadaaroo ti, wo le faŋ mu tiɲaarilaŋo ti. Masalan, ka a fo ko dooku sotoraŋo, aniŋ harijee firindaŋo, aniŋ musu sotoraŋo, keebamandiraŋ mu, a bee mu tiɲaaroo ti, aniŋ wo moo faaraŋolu miŋ ye a loŋ ko moo wulindiraŋo, moo keeraŋ mu, jawu buuteeraŋ mu, sonkoo ke moolu teema, i bee kiliŋ, muŋ ne keta, i keta siloo la miŋ ye a loŋ ko sariyo maŋ soŋ a la. Bari i ye a ke niŋ kaatume siloo, korite siloo, i ye a ke niŋ wo le la. Tooɲaa ka moolu teemoo dadaa, i taa i ye sii, i ye diyaamundi teemoo dadaa, wo mu kuu kendeŋ ne. Bari saayiŋ niŋ i ko i be wo ke la niŋ kaatume siloo la, i ye a tiɲaa wo le la, i maŋ taa niŋ siloo la miŋ ye a loŋ ko moolu ka taa wo la, kuluŋ buka bori bankoo kaŋ. Kuluŋ ka bori boridulaa mu daameŋ ti, wo le mu baa kono ti. Idan, wo kaŋ, moolu si a loŋ ko ɲiŋ ne mu koriteelaa la dookuuraŋ. Moolu be bitiri ɲiŋ ne kaŋ, ali ka minnu je woliyoolu ti. Bitiri ɲiŋ ne kaŋ, ɲiŋ doroŋ noŋ. Laa gayr. Feŋ doo te jee niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti. I be moolu faa la, i be moolu borindi la, i be moolu bayi la dookuwo la, i be moolu la kodoolu suuɲaa la, feŋ te fo la jee, tiɲaaroolu be ke la. Tout, i ko ɲiŋ ne mu ntolu la diinoo ti. Ɲiŋ ne mu ntolu la diinoo ti. Ɲiŋ wo nte, ɲinnu nte. A jiibee, moolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ, problème maŋ tara i teema, ite ye problemoo dundi wolu teema. Wolu faŋo te a loŋ na muŋ ne dunta i teema. Wo le ye a tinna tumandoo i ka sonkomaa fula londi pour i ye feŋ. I buka feŋ saata noo. I te feŋ saata noo la. Because feŋ maŋ duŋ i teema. Feŋ maŋ duŋ i teema. Feŋ maŋ duŋ moo mennu teema, i be feŋ saata noo la ɲaadii? A tara mooroolu le bi jee. Mooroolu ye i buloolu bo moolu la koridaalu kono. Mooroolu ye i buloo bo moolu la ofisoolu kono. Mooroolu ye i buloo bo moolu la dimbaalu kono. Niŋ i ko duniyaa, ntolu fanaŋ ye taa noo ɲaato, Afrika ye tembe. Ɲiŋ jiibee, ɲiŋ meŋ be jaŋ, i si a fo ɲiŋ mu maktabu muumewo le ti. Ɲiŋ mu maktaboo le ti. Haa. Niŋ i ko library, ɲiŋ mu library le ti. Saayiŋ a jiibee, niŋ moo tarata ɲiŋ kaŋ, wo be bo la jee, wo ye a dii doo la, wo be bo la jee, wo ye a dii doo la. Saayiŋ ntolu la library niŋ na library niŋ na maktaboolu bee be faariŋ moo faaraŋolu, moo tiɲaaraŋolu, moo hakkili diimaalu. I ka a je niŋ moo pareeta taa la examoo la, a ko moo ɲoo doo bi jee, wo le ka nte daŋ. A ka a ko naa feŋ be jee a te i daŋ. I ye a je le. A ye nasoo dii a ye doroŋ, naata taa, ate niŋ wo ɲaa bulata ɲoo ɲaa kono, wo kijoo bee ye a fara, wo ɲaa bee maa, a te comfortable la classoo kono. A be ke noo la ɲaadii? Ok, a be koleyaa la le. A be koleyaa la le. A be koleyaa la le. Ɲiŋ bee tu. Ɲiŋ bee mu wo le ti. Yoo. Afwan. Ɲiŋ ŋa ma, Abu Hamza, n te a baŋ noo la. Meŋ keta bii m be a loo la jaŋ ne. I si naa mura kaŋ koteŋ hani saayiŋ. Bii n te a jaŋ na, n te a tiɲaa la, inshallah. Bari m be luŋ doo jiibee la niŋ ɲaa sotoo keta ŋa muruŋ na, kaatu ŋa a je doolu be jaŋ, wolu be la feŋ ke maabee jamfa. Pour i si a je ɲaa la. I ye a bula kono na GMTV, na baadiŋ Mali Sabally. A be fenkoo la jaŋ, a be line to, a be n call kaŋ fanaŋ, ŋa a loŋ a be lafiriŋ pour ka maabee jaŋ. Pour a fanaŋ si a cover, ɲiŋ kaŋ a si futa dulaa jamaa. So, inshallah, a te jandi la, a be maaboo la hani saayiŋ. Aduŋ a be maŋ naa jaŋ fanaŋ. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ meeta maaboriŋ, n taata ŋa ɲaamoto sika ŋa feŋo doolu tu kooma jee le. Bari n si i bee ɲiniŋ, ka i bee naati naŋ. Yoo, feŋ jamaa lelu be jaŋ. N si a tembendi saayiŋ, n si a loo, fitiroo fele a siita. Inshallah. Ɲiŋ kay, ŋa a bee murundi jee. Fo kana jiibee kuu kote. Mu ɲaamoto doo ko. Bee woroso, moo manseŋolu, moo kuntiɲolu, moo dabakoto-tiyolu. Minnu ka tara moolu la feŋolu le nooma. Moolu la duuma dendikoolu. Ɲiŋ jiibee. Ɲiŋ. Hani batuwaaroo de kay. Niŋ i taata disi banda, ɲiŋ. I ka a fayi. Ɲiŋ. Wolu ka kuloolu le nooma. Bari ɲiŋ. I jiibee, kuru. Jiibee la. Ɲiŋ doo, ɲiŋ. Ata. Kidoo, koy kidoo. Wolu banta, i ye i la Alkuran karaŋ, i ye i la hisiboo karaŋ. Ɲiŋ buka wo muta. Buka wolu muta. Soodi jaŋ. I wo ke noo la, wo kaatu miŋ be wolu bala, wo semboo wara baata ɲiŋ doo ti. Jinoolu miŋ ka moo puusi, niŋ i ye a coodi i ye boyi, wolu buka futa noo i la. Hari i maarii be tatariŋ. Woto baadiŋ jiibeelaalu aniŋ lamoyirilaalu, m be loo la jaŋ ne, inshallah bii. Wo le n niŋ ali bee si arijanoo soto. Ŋa m foɲo, ŋa m foɲo. Doolu ka kamfaa, ali jusoo ka kal bo. M bee be kana kuwo le to. Wo le ka n dundi ɲiŋ bee to. Alamaa Ala ye a kuwolu sooneeyaa. Ala baraka. جزاكم الله خيرا. الله يبارك فيكم. الله المستعان عليه. Niŋ miŋ fanaŋ be jee, i lafita ka tuubi, i saŋ. Ayiwa, n ka miŋ fo, niŋ miŋ fanaŋ i be n jiibee kaŋ baadiŋolu to, ɲiŋ jooraŋ jawoolu le be i bulu, walla a be i la alifaa bulu, i lafita puru n si naa a ye kacaa puru ka a fahaamundi, walla ite.